Mokgafi o se o ka ingodisa ka hara sethala sa marangrang a lekgetho e-taxation platform seo dumellang ho sebetsa ditaba tsa hao tsa lekgetho ho kenyelletsa ho etsa ditlaleho tsa lekgetho ka marangrang o le hohle ka nako tsohle. Bakeng sa ho ingodisa latela methati ena. Kgato ya pele, etela RSL ho www.rsl.org.ls ebe o kgetha e-services, ebe o kgetha e-tax. Kgato ya bobedi, penya ho register now hore o iketsetse mabitso ao o a batlang le ho etsa nomoro ya lekunutu, password. Kgato ya boraro, netefatsa nomoro ya lekunutu, password, ebe o penya next. Kenya nomoro ya mohala wa letsoho, mobile number. Netefatsa nomoro ya mohala ebe o penya ho send code. Sheba code e rometsweng ka SMS fonong ya hao. Ingole sekgeong se fanweng, ebe o penya next. Kenya email ya hao, ube o e netefatse. Kgato ya bone, kenya nomoro ya lekgetho, TIN, ebe o penya send code. Mabitso a hao a tla hlaha ebe o romellwa code ka email. Ingole sekgeong se fanweng. Kgato ya bohlano, araba dipotso tse tharo tse tshireletsang account ya hao, security questions, ebe o penya ho next. Kgato ya botshelela, bala melao le dipehelo tsa ho sebedisa marangrang a RSL, terms and conditions le privacy policy, ebe o penya ka mabokosaneng e le ho amohela hore o tla ikamahanya le melao le dipehelo tse boletsweng, ebe o penya finish. Lekgetho la hao tshebetsong, Revenue Services Lesotho, re tjena ka wena.